Inche ninche nkorokwa Osoro, na onde igaa. Na niseme Your Excellency dakika moja kabla sijaenda hiyo point ingine ya kwamba kwa Kikisii abana baminto moitane okobaya abanasiasa nere etwetaine mambia etore amo. Tiga konya kweminchera omwanasiasa ng'a aye oanchete nyarebe, okaanga nyarebe okoba anchete nyarebe. Inche rero nonde na Simbarati iga, naende noo toteneine amo twensi, nonya noyio ogochia koangera Simbarati, oria okogera oange Simbarati. Oria okogera bwango osoro, ankio na ankio ende nkomorora ng'a atenene naintwe igaa, nare togotaara esabari emo. Aye no, aye nomwananchi, nyora ekero ekiago beka monwe genda gochia aaria obogima bogende gochia gokwana. Ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? I am telling you rigereria abanasiasa bonsi ba Kenya, rero etogwetana baka national. Twaramana, twachorani, alafu eme egetang'ani gekobekwa emesa naende twacha twaragera amo, naende aye gwatena kwabo inki kware koboria omonto. Bono tiga ndaborie, omweshimiwa Simbarati okwanire igaa, oo mwaroche natware kominyoka nonya korwa South Mugirango, bono aye ore igaa gwachete iga aria kominyokia ase Arati gose kominyokia Osoro okobaya intwe babere. Gesokero togosoka rigereria anga noo tore igaa. Rero ochiretire ngechi. Kera egesegera tokomoboria namagenderero, Echi chiachire igaa, nki ndamopingere? Nki ndaomanere oyo? Echi nchiroche igaa. Naende aye oteneine igaa omwangete, ng'o okomorusia? Inche ndabori, ng'o okomorusia rende? Ng'o okomorusia? Tiga tata konya kogechigwa bosa, omongwana oyo banga amang'ana a 2032 twarakorire aya 2027. Ng'orokia amagoko bono baria twateire twarakorire aya 2027. Na rero haki ya kusimama kiti chenye anataka, lakini pia sisi tuko na haki ya kusupport yule mtu ambaye tunataka. You cannot force me to take Coca-Cola kama mimi nataka Fanta. You cannot take, force me nikunywe maziwa kama mimi napenda maji, kwa sababu mimi nimeona watu hapa hata katika hii Kenya wamekuwa na kiburi kweli kweli all over. Hata jana na juzi nimesikia wengine wakiongea maneno mingi. Hata kwanza niambie wewe Mheshimiwa Gachagua, leo nimekusikiza katika Kameme, at least leo haujaongea juu ya William Ruto asubuhi, kwa sababu ulipewa dosi yako jana na hatujamalizana na wewe, utaongezewa dosi ingine ya pili, ya tatu, ya nne, because we have to tell each other the truth. Kwa lazima tuambie ukweli. Iwezi kuwa ya kwamba kuna viongozi wanadhani ya kwamba they have monopoly of violence, monopoly of insults. Ukiamka asubuhi umepeana matusi yote, alafu wakati mheshimiwa rais anajibu tu siku moja unasema umereduce presidency. Are you agreeing ya kwamba wewe uko chini kama Riggy G ati sasa rais amekuja level yako? And I want to tell you His Excellency the President of the Republic of Kenya was in Western Kenya, akafungua barabara tatu, akafungua akafungua maneno ya housing, akafungua maneno ya stima, yaani alifanya 99% kazi ya wananchi. Alafu kwa sababu anajua wewe ni pet, akakurushia 1% ya, ku- ya kastori kamoja yenye utazungumza for one full month. Na sisi tunawaambia kwamba kwa sababu uwanja na filimbi imepigwa, timu mmeona ya Kisii ni hii, na sisi tutashikana pamoja na hii timu ambayo mmeona hapa, na kila mtu ako na haki yake, ama namna gani? Kila mtu ako na haki yake. Bono ona asimisa bono ogonte intuko bochifu ikuane nche koragera mwago onte ing'a ntige bono nche ntige nche koragera mwago nkoreke ing'a bono osoro karuga abwo asore karuga abwo asore okoragera ewiki ende kegocha bwone chikilomita chikogoro chie chipara 80 kilometers naye ogocha kong'a abanto bane bagocha goto tiga tata omongwana oria ache nche anyigorere chipara chiane tata kere koboko kere monwa are my friend tiga konya gontebia ebinto bitabwati magoro igaa kei tata inche namanyete omwana ntakare ng'a nibikaa tiga konya gotochanda igaa konya gototera tera igaa inche nontera ko egento ekio obogoretie komaga nontera emechando nero ase nakio obogoretie konya gotara nakio igaa tokonya kogosa omonto korwa osoro we cannot do that we have to be united na leo Kisii imezungumza akina nani wanakaribisha mheshimiwa William Samoei Ruto wacha nione wale wanamkaribisha hapa uwanja huu uwanja huu utajengwa na 900 million kuanzia kesho, alafu natuambia waachana na hiyo. Gavana amenegotiate. Barabara hii ya Nyanchwa hapo nyuma inafunguliwa rais akikuja 500 million, alafu natuambia wachana na hiyo. Uwanja wa ndege wa Sileka unafunguliwa next week uanze kufanyiwa kazi, alafu natuambia wachana na hiyo. Mimi nimetengeneza barabara kule kwangu na wabunge wengine kwangu already nimetengeneza nyingi, na zingine rais anakuja kuongeza 85 unaniambia wachana na hiyo, kwa sababu unazungumza kwa Kikisii maneno mingi tata tosanera mukamo muro toramorora nawe na abana abamito mokoboria ekerogo aye tata inche ningosigete lakini ninche oria kwakobwata rioka rioka inche tari tori gotogosa bono iga ekero nteneine ekerogo bono iga nainche ninche mwana oyo kobwata bwata bono omagocha iga konya kongosa iga amo konya goseka iga tiga ebinto ebi my friend.